Beannachtaí na Féile Pádraig chlann mhór gáin nGael, sa bhaile agus fud na cruinne, ar lá náisiúnta ceiliúrtha féin. Tá ríméad orm Beannachtaí na Féile Pádraig a chur gach duine, atá páirteach a gceiliúrtha na bliana seo, is cuma acu in Éirinn nó thar tá siad. Tugann ceiliúrtha na Féile Pádraig déis leitúin, nasc éireacht agus canna a threisiú le chlann gáin nGael, agus in garde fud an dóin. Is léarú iontach an luchar sin na batha taig nGael, agus is mó an cóis atá goin ceiliúrtha a dhéanamh imléana ná mar a bhí le tamil de bhlianta. Cur fáilte le an deabhlóidú réalta se tá dúsgurt Éirinn, agus a tús a churannis le ré nua Uilinn na hÉireann, a thugann galantaí séachanna ratha agus cófáirteach a dúin ile. Ba waithlam buchas a gáil libh go léir as an tacaíocht agus an spragu a thug sibh dúin le linn doras ada dhheacar go dtí an pointe cóthíntatha seo. Níl éon cheist faoi ach go bhfuil an bar fios le teacht fós. Tásúlagam go bhainfí na nimmergaí nua am a dula chun na hÉireann, a bheith ag ceiliúradh in ggólúdar am léana, inspirid ón imirceach sin ba mhó teannachar fad, né Pádraig héin. Tá ainm agus ainm na hÉireann cangailte go glúla na céile sa látá nniuán, agus éiríonn a chlann níos flúirsaí agus níos ilchinalaí gach bblion. Bhíam gach armh go léir an ócáid ceiliúrtha seo na Féile Pádraig, 2008. Buna í tat na bhas cabbé áte bhfuil sibh, go gura néomh Pádraig a bheannach de hir Uilinn na hÉireann agus ar bhaintear.